Rebonjour Louis Mussa. Oui, rebonjour Christelle. Kosa nou sa kozé la zordi ? Alor, zordi nou sa koz le 8 mars, té journé intèrnasional dé droi bann madam. In journé té ansèrv pou dir tout demoun lé parèy, zom kont madam, é Christelle koné promié droi tout demoun néna, sé droi de viv. É ou la parti rankont Nathalie, in madam la gingn kansèr du sin, madam, ébin, ke la trouv in gayar manièr, trouv kouraz pou pa larg le kor, Louis. Oui, puiske Nathalie, sé in madam, i rès Tampon laba. Se jenn momon la désid prann in sab pou s'bat kont kansèr. Alor, mi rasir aou tout de suit, in, sé pa in sab pou alé koup kann, in. Sé in sab pou fé le spor. É laba, o klub Tampon l'Escrime, èl la dékouv, èl, in nouvèl pasion. Quand tu veux, tu attaques. S'bat kout sab dan sal leskrim, ala la répons Nathalie la trouvé kan doktèr la di aèl, èl la gingn kansèr. L'annonce de la maladie, c'est difficile. Parce que, bah, quand on dit qu'on a un cancer, disons, on va mourir. Mais bon, c'est pas le cas. On a un pourcentage, oui, qui décède, mais après, bah, si on est positif et qu'on fait des choses et on pense pas au mauvais côté, je pense qu'on peut battre la maladie comme ça. Fo pa fié su zaparans, la pa akoz maladi la trap aou ou lé pri ansanm. Dominique, lé mèt d'arm Tampon, li la parti fé in formasion spésial pou èd bann madam pran kouraz pou fé spor malgré kansèr. Kan nou la fé la formasion su Toulouse, ben, nou la pran l'exemple du kiné. C'est une femme qui allait chez le kiné, il faisait l'araignée pour monter le bras au fur et à mesure. Et nous, en escrime, dès que nous attaque à la tête, eh ben, il faut défendre. Donc du coup, comment il fait ? Il monte le bras. Donc le bras, il monte tout seul. Après, s'il monte un peu comme ça ou comme ça, le but, c'est pas de prendre la parade comme en escrime, mais le but, c'est de bouger l'épaule. C'est un escrime vraiment adapté. C'est-à-dire, nous, nou fé floré, c'est-à-dire nou pik avèk la pointe, et hors de question de faire ça avec ces dames-là. Donc c'est vraiment, c'est du sabre. Nous, on fait pas du tout de sabre au club, mais pour ces dames-là, le sabre, c'est un autre mouvement. Donc du coup, ils bougent beaucoup plus l'épaule. Donc du coup, c'est ça qui est intéressant pour eux autres. Fé bouz le bra, fé spor san tro fé mal bann madam, tousala pou ardonn azot konfians. On se dit que, bah, il y a d'autres personnes qui sont comme nous et il y en a qui sont plus malades que nous et que je suis pas la plus, dans les gens que j'ai rencontrés, il y en a qui étaient beaucoup plus atteints que moi et que, bah, ils sont là et, bah, je m'en sors bien, on va dire. Gard le zié bien rouvèr su l'objèktif, sa mèm sekré pou pa larg le kor. Dans tous les gestes, dans le sport en général, hein, à un moment, ou fé des choses, ou lé un petit peu fatigué, ou vien quand même, ou fé. Ou fé la chimio, ou fé machin, ou la pa anvi d'aller, eh ben, il faut faire. Donc c'est comme un jeune marmaille qui fait du sport, le goût à l'effort, le goût à la chose, eh ben, il rejoint un peu le même principe. Donc le sport même, l'escrime même, c'est plus une excuse pour l'école de la vie et pour batailler contre la maladie. Même si on est malade, on peut faire du sport, on peut faire d'autres choses. Donc ça permet de garder le moral et puis de se dire qu'on n'est pas inutile, en fin de compte, si on veut dire ça comme ça. C'est pas parce qu'on a été opéré qu'on ne peut pas faire du sport ou qu'on peut pas faire d'autres choses. Fé tonm le mask pou di kansèr la lé pa in fatalité, Nathalie la désid di son vérité. I fé 4 an èl la koni son maladi. 4 an, èl lé toujour d'bout, paré pou avansé. É sort zot kaz, rankont demoun, alé fé spor, zot osi, zot i pé fé parèy, Nathalie, ansanm l'asosiasion Tampon l'Escrime. Ou sinon sa, fé in ti kou d'lawa, shanté, parèy Kenaël, sé sa k'èl la fé, figir aou, kan èl la ékri son morso Bondié, èl té kroi èl té sa désot la vi, son kèr té gro, é bin, finalman, son konba la, é bin, demoun La Rényon la aprésié, sitan k'ojourdui, èl la gingn siksé dopi ti marmay ziska le gran, tout le moun i shant son shanson. É ziska ojourdui, kan ou rogard aèl la, mèm si na siksé, èl i rès sinp, sinp, sinp konm mamzèl. Promié pa Kenaël la fé dan shanson, èl té marmay. Tournan la arivé dan son vi té l'an dernié, kan èl la tonm malad, oblizé rant lopital. Juste avant Bondié, m'a appris que m'avais une malformation et qui devait aller être réparée, entre guillemets, en métropole, donc opération assez dangereuse. Donk, Bondié lé arivé o bon moman, zis kèlk moi avan, ma la ékri é ma la préféré tourn le clip, tousa avan, o ka ou, zistoman, bin, ou koné pa la volonté Bondié, si mi té sava koté li, si mi té ariv, mi té bouz pi. Donk, ma voulu gard in ti tras de moin kan mèm o retour, mé par la gras de Dieu, tout s'est bien passé. Bondié, in shanson pou fé lomaz sak i vèy su èl é su tout domoun. In shanson ke la fé dékol Kenaël. Gramoun la touzour di amoin, pou avansé, fo kroir Bondié. Apèl ali koman ou vé, apèl ali Allah, apèl ali Shiva, ali mèm la-o va èd aou sort dann traka. Pou fé son bann morso, èl i trouv linspirasion dan sak èl i viv, ou sinon son lantouraz. Sak i kont pou Kenaël, redonn lamour èl la gingné. Par exemple, Papillon, c'est dans notre religion à nous, i di aou que les parents, c'est toujours le premier Bondié. Donk, kan ma la fé Bondié, mi di, mi pé pa ne pa fé inn pou ma maman, impossible. Donk, ma la fé inn ki retras in ti pé l'histoire de maman é moin. Ensuite, sur l'album, nou pé trouvé des thèmes, comme mi li beaucoup, en fait, les livres de philosophie, tout ça, on peut retrouver un petit peu mes manières de penser à travers mon album. Après, ma la u koi osi, mi parl d'une chanson sur le suicide, vu que c'est une cause qui touche à moi beaucoup. Apparemment, La Réunion, c'est l'un des territoires où on a le plus de tentatives de suicide. Donc, mi espèr qu'en écoutant ça, certaines personnes vont réfléchir un petit peu. Dopi tan pti, li la soign amoin, ma la zamé mank rien. Mèm si défoi navé poin larzan, amoin èk mon... Èl i angaz aèl osi pou tienbo ansanm sak i toush domoun, parèy kansèr, lanvironnman. Domin, aèl mèm marèn la marsh i organiz Sainte-Suzanne. Mi éséy d'être là un petit peu partout, de laisser un petit peu de mon énergie positive partout, parce que, ben, comme ma la sort mon album qui s'appelle Karma, donc le karma pour moi c'est le fruit des actions données. Mi di ke si mi donn aux gens un petit peu de bonheur, un petit peu de sourire, tout ça va revenir vers moi un jour. Donc c'est pour ça que mi éséy d'être un petit peu partout. La nature, c'est une religion aussi, hein, au fond. Donc oui, moin, mi lé très attachée à la nature. Donc c'est pour ça que ma la di oui kan la di amoin, kan la propoz amoin d'être marraine. Limièr néna dan son zié i kontinié briyé parèy solèy. Son voi i bèrs nout kèr. Alé pa kroir traka i mont pa su èl. Èl la zis shoizi viv sa son prop fason. Mèm si moin lé maléré, mi éséy de montr tout le koté éré ke moin néna, parske moin mi pans ke le pozitif i atir le pozitif. Pozitiv, é si zot i vé partaz in pé son joi de viv, èl lé an konsèr aswar, Kenaël, du koté de Saint-Paul, Expobat, épi domin, èl i sra osi du koté Sainte-Suzanne pou la marsh pou lanvironnman. Un joli message. É nou kontinié mèt bann madam anlèr se midi, Loïs, sé pou fé plézir la boush osi, pou sa, ou la amenn anou dan le sud, à Petite-Île. Oui, i di ke Manapany, Luc Donat i di sa, hein, sé in ti koin sharman. À Petite-Île, sé in ti koin gourman. Pou afèr, figir azot ke na Christian Antou, sété nout zarboutan, sa té fé plin de kuizine péi, plin de resèt. É bin, zordi ankor, i fé 5 an, malérezman, li lé pi avèk nou, mé son bann resèt, i kontinié viv avèk son bann madam, notaman avèk Marie-Thérèse é son bann fiy avèk, donk, Anne-Gaëlle é Raphaël. Tablié bien aranzé, èk son ti boné, Marie-Thérèse lé paré pou amenn anou bat karé. Dopi son kaz la Petite-Île, èl i sa fé voyaz anou dan souvnans nout tradision. Le sucre, c'est l'enfance, hein. É kan ou lé anfan, dèk ou néna in ti kou d'kongn, sé koi ? Sé in ti sucrerie ki aranz lé shoz souvan, in ti mo dou dé paran. É le ti bonbon mièl, bin, sé le ti plis ki aranz la vi. Bonbon mièl salé dou, mé koi néna dedan vréman ? Pour faire le bonbon miel, il nous faudra 250 grammes de farine de riz, 150 grammes de farine de blé, 100 grammes de sucre, 50 gram d'luil é 23 santilit dolo. Apré, i fo anou in sashé de levure boulangère. Sa, sé pou le bonbon. É apré, pou le siro, i nou fodra 300 gram de sik, 15 santilit dolo é 3 kuiyèr a soup de mièl. Si Marie-Thérèse na in gouté pou fé kui manzé, èl i doi tousa in zarboutan nout tradision ke lé parti su koté tanto, son mari, Christian Antou. J'ai eu beaucoup de chance de rencontrer Christian Antou. Et puis, il m'a donné quand même deux princesses. Et de pouvoir aimer cette cuisine. Moi, quand je suis arrivée avec lui, un œuf, j'arrivais pas à faire. Et quand je vois maintenant ce que j'arrive à faire, ben, je dis, tous les jours, je remercie le Seigneur de l'avoir mis sur ma route. Moi, j'étais couturière de métier et j'aimais mon métier. Jamais j'aurais pensé, et par la force des choses, il m'a fait aimer la cuisine. J'ai fait de la reconversion en cuisine, je me suis formée en cuisine et maintenant, j'adore. Lodèr dori kari, ah la la, koman Raphaël la trouv le gou pou fé kui manzé. Marmay, èl navé déza son préférans. Petite, nou lété révéyé par lodèr du kari le dimansh, donk nou vené touzour donn in kou d'min, venir voir sété koi. É mi pans ke moin, sirtou la patisri, lé venu le dimansh apré-midi, parske tout le moun i dormé. É kom moin, mi èm pa tro dormir l'apré-midi, bin, sé komsa ke ma komans a fèr an kashèt dé gato, parske, bin, zot i voulé pa toultan donn amoin du bèr, dé zèf. É ziska zour ousa papa la di, bon, lès aèl, èl i èm. É apré la, lété pi in sekré, mi fézé ofisièlman dovan banna. Aprann marmay èm nout kuizine péi, sobat pou fé konèt nout tradision. Astèr, sé sa ke Marie-Thérèse Antou i fé ansanm son asosiasion Gout Anou. C'est à nous, parents, d'éduquer nos enfants à retrouver le goût longtemps. C'est ça qui est important. É mi kroi ke, ben, nout machin, sé sa. Fèr pèrpétié sak Antou Christian la lès pou nou. Mésaz la, astèr Raphaël i adèr. Kan èl té marmay, sak èl té i préfèr, té fé sak navé dan son tèt. Pa tro lé èk sak momon papa té di. Moin, mavé zis 20 an kan li lé désédé, donk ou lé in pé ado, in pé rebèl, ou la pa forséman anvi d'ékouté lé konsèy de paran, ou pans ke paran lé étèrnèl. É lérèr ke ma fé, mi pans, avèk papa, sé de pa, koman dir, de pa absorbé tout sak li noré pu donn amoin. Bon, ma fé an regardan. Li noré émé, mi pans, myé form amoin. Mé an tou ka, mi fera pi avèk momon. É mintnan, mi apran tout, a shak segonn, sak mi pé avèk momon. In momon ke lé gabié mèm, Flambeau Christian Antou lé paré pou rès anlèr, parèy bonbon mièl, lidé nout tradision i fé lèv nout lapéti. Si zot i poz azot késtion su le gou. Et c'est bon. On est très modeste, c'est très bon. Alor, mi koné pa si lé tré bon. Ou va dir amoin sa tout suit, Christelle. Bonbon mièl la, té bien zoli, sa, oui, kan té sort su d'fé. Pou konsèrv ali, ma mèt ali dan frizidèr. Alor, ou va dir amoin, Christelle, si le gou la pa tro pasé. Bon, mèrsi, Loïs, mi èspèr, mé on diré pa, na lèr bon an tou ka. Alor, de tout fason, na touzour in ti dousèr konmsa, i pas touzour bien, in. É sak nou pé dir pétèt, Christelle, osi, sé ke na in ti mo. Lé ankor bon. Ah ben voilà. In ti mo pou Anne-Gaëlle, puiske nou la koz de Anne-Gaëlle. Anne-Gaëlle, lot fiy de Christian Antou. Èl té pa avèk nou su tournaz pou la bone rézon. Èl lé jenn momon, in, èl na in ti marmay, in ti marmay la pousé, é i di sé le portré de son papa, de son granpèr, sé le portré de Christian Antou. É donk, i pé dir konmsa ke, ba, la tradision va kontinié, Christelle. Nou di aèl félisitasion pou tousa. Nout tradision isi, dan Kosa la fé, sé di azot osi tout bon bienfé dé plant avèk Raymond Lucas notaman. Oui, nou sava Zaviron. Nou sava Zaviron pou koz in plant in ti pé spésial. Plant la, i apèl faham. Alor, atansion, in, i parl pa d'in madam, i parl bien d'in plant faham, ke néna bonpé vèrti pou la santé é lé gayar, se ti zoli lorkidé la. Gramoun lontan té itiliz sa pou soigné pa mal de maladi, partikilièrman la tou, le refroidisman, movèz tou, katar é lasm. I fo lonbraz é ou pé mèt ali si in pié d'boi. Li lé pa parazit, in. Sé in plant ki apèl épifit. Li kapt limidité ke lé dan latmosfèr. Donk, kan ou mèt ali sur in arb, sur in pié d'boi, sé la ke li pous dayèr dan la foré, ébin, i a lantrèd. Le pié d'boi, i ofr ali le lojman, la plas pou li viv, é li, li rafréshi le pié d'boi, Li amenn é li mintien limidité. É an plis, kom sé in orkidé, li dékor le pié d'boi. Li mèt dési zoli ti fèy, demoun kan i pas, i kroi pié d'boi la, pié d'boi la in pé vantar, li kroi sé son flèr. Voilà. Donk, sé lantrèd ke nou trouv dan la foré, shé nos plant. Sé in leson pou nou, Rényoné, d'avoir lantrèd ant nou. Pas sèl lé fèy séshé ke nana de la valèr, ke nana du parfin. Alor la, li ariv, li ramas, inn apré lot, tout bann fèy sèk, é sé sa ke li va stoké, soi dan in boit, oubien li mèt maséré dan rom. Mé si sé pou marmay, li mètra pa maséré dan rom. Li va itilizé lé fèy séshé konmsa, li va fé in siro. On peut le conserver aussi dans l'alcool. Alors là, c'est des plantes fraîches ou qui commencent à sécher. Je mets dans une bouteille et dans la bouteille, je rajoute du rhum. Je remplis ma bouteille de feuilles et de tiges. Je rajoute du rhum et je laisse macérer. Comment j'utilise ça ? Eh bien, c'est dans une tisane chaude, le soir, une cuillère à soupe, et ça peut calmer la toux, ça peut nous faire du bien. C'est agréable, c'est une bonne tisane chaude. Une bonne tisane. Alor, si zot i pran sa an infizion, sinon dan martizane, sinon dan siro pou marmay, fanm, sa lé bon mèm. Si zot i vé konèt tout bann sekré Raymond Lucas, zot i pé retrouv son liv, hein, le liv li la ékri, i apèl Plantes de la Réunion, tisane simple et savoir-faire populaire. Liv la té trouv pi pou demandé, Christelle, é donk li té oblizé, Raymond Lucas, d'arfé in nouvèl édision, é astèr nou pé retrouv ali dan librèri Sani, ou sinon sa, Tampon, ou alor dirèkteman shé li, Zaviron. Voilà, é in gayar liv, parske ma lavé gagné, é mi pé dir ke na bon konsèy dedan. Kosa la fé la fini pou zordi, Loïs ? Nou retrouv la semèn proshèn, Christelle. À samedi prochain.